Perkenalkan, nama saya Wulandari. Saya di sini akan melakukan tindakan tarik nafas dalam dan batu efektif untuk melawan dahak pada pasien Nyonya Kezia umur 25 tahun. Sebelumnya saya sudah mengkaji data pasien, sudah memakai diri saya sendiri, saya sudah menyiapkan alat dan saya akan mencuci tangan. Permisi Ibu, selamat siang. Apa benar ini dengan Ibu Kezia, umur 25 tahun? Maaf Bu, boleh saya cek perkenalan tangannya dulu ya Bu? Boleh sebutkan tanggal lahirnya? Ya benar ya, ini dengan Ibu Kezia, umur 25 tahun. Ibu sebelumnya udah kenal sama saya? Baik, saya izin perkenalkan diri terlebih dahulu ya Bu. Perkenalkan, nama saya Putri Wulandari. Saya perawat di ruangan ini dari jam 2 pagi. Maaf, dari jam 7 pagi hingga jam 7 siang. Ibu boleh kalau apa-apa, kalau saya butuh apa-apa, Ibu boleh panggil saya di ruang perawat atau Ibu boleh pencet bel yang ada di tempat samping kiri Ibu ya Bu. Hari ini ada keluhan nggak Ibu? Kenapa? Oh, dari kemarin ya belum. Tapi sudah dibantu buat minum air hangat tapi masih tetap ini ya. Ya udah, kita bantu ya buat keluarin dahaknya. Tujuannya juga agar Ibu bisa lebih lega lagi saat bernapasnya ya Bu ya. Kalau misalnya begitu, saya izin pamit untuk ambil alat ini ya Bu. Gak lama ya Bu, hanya 5 menit saja. Permisi Ibu. Ibu, saya sudah bawa alatnya Bu. Kita lakukan tindakannya sekarang atau Ibu mau ke kamar mandi dulu atau bagaimana? Ya, kita lakukan sekarang aja ya Bu. Nanti ini posisinya kita duduk ya Bu. Saya bantu tinggikan tempat tidur ya. Udah Ibu, cukup? Lagi sedikit lagi. Dah. Baik Ibu, saya cuci tangan dulu ya. Di sini juga. Ada saudara Bruno. Kenalan? Mana? Gak tahu bisa lagi sini. Luar atuh. Gak tahu sih. Ibu sendiri aja di sini. Iya sus, lagi pada beli sarapan. Sama sarapan ya. Sama siapa Ibu di sini? Sama suami saya. Oh, sudah menikah? Dikira belum. Sudah Sudah punya anak? Belum. Cita-citanya punya anak berapa nih? 2 aja sus. Oh, 5 aja. Enggak sus, sekarang mah biayanya kan mahal juga ya. Jadi kita ini gitu dulu. Dibuat kalau ada rezeki ada warisan ya. Sus sudah nikah? Alhamdulillah sudah. Udah punya anak sus. Semoga doain saya ya sus. Ini Sus, enak banget sus. itu oke ya. Dibantu keluarga Makin itu mah. itu mana tadi nih? Itu sudah berapa hari di sini? Udah mau 4 hari. Saya soalnya kemarin habis cuti. Syukurlah. Lagi hamil masih kerja aja.
Ibu ini ada air hangat ya Bu untuk mengecerkan tangan ibu ya. Nanti ada caranya buat namanya Bu. Nanti ibu ikutin instruksi dari saya aja ya. Dan ibu cuma tarik nafas saja, bebas, selamat berhenti. Langsung ibu langsung hembuskan. Wah gitu ya, jangan pelan-pelan langsung keluar gitu ya. Langsung keluar ya. Mami ibu tangan. Tarik nafas ya. 1, 2, 3 tahan. Wah. Tarik nafas lagi ibu. 1, 2, 3 hembuskan. Yang ketiga kita langsung patungan ya. Tarik nafas ibu. 1, 2, 3 hembuskan. Buang. Nah, alhamdulillah Bu, dan sudah keluar ya. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai ya Ibu. Mau saya rapikan dulu ya. Gimana Ibu rasanya? Enak, lebih enak, lebih plong, lebih Nanti kalau semisalnya isi langsung dulu, Ibu boleh bantu ya, atau enggak boleh kayak makan tadi ya, pas tarik 3 detik, hembuskan sampai 3 kali. Boleh juga lebih sampai kurang atau mau dilakukan. Kalau emang misalnya masih batuk-batuk terus, Ibu boleh lapor ya. ya. Ke depan keluarga Ibu. Tindakan sudah selesai Bu. Ada yang bisa saya bantu lagi? Saya permisi ya kalau gitu. Ibu cepat sehat ya. Terima kasih. Jadi pasien aku. Mari Ibu. Semua kasih Setelah saya melakukan tindakan tarik nafas dalam berbagai ekstri, pasien menyatakan bahwa dia merasa lebih lega daripada sebelumnya, nafasnya juga lebih nyaman dari sebelumnya, dan sekretnya pun syukur bisa dikeluarkan. Segitu saya video dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, everyone! Thank you, Elmar! Boom!